Timor-Leste lakon ativista direitu umanu di'ak ida, Sistu dos Santos, ne'ebé durante ne'e sempre defende no sai lian ba lian-laek sira. Tuir observasaun jornalista Timor Post nian, iha mate uma, aldeia metin ida, suku Bebonuk, sesta-feira loron 17, fulan Marsu tinan 2023, reprezentante organizasaun sosiedade sivíl hotu-hotu konsentra iha fatin ne'ebá, organiza hodi halo preparasaun molok família matebian foti desizaun. Eis-diretór Asosiasaun HAK, Manuel Monteiro, konta, matebian Sistu dos Santos, durante nia moris tomak, sempre tau aas dignidade umana. Asosiasaun HAK, organizasaun sosiedade sivíl hotu, hamutuk ho povu Timor, sente triste tanba lakon ativista ida ne'ebé krítiku no sai beran ba povu kbiit-laek sira tenke lakon ninia vida. Sente triste, ne'e? Sente triste tanba ema ida ne'ebé mak enérjiku, sei iha idade ne'ebé mak joven, loloos nia sei hakarak halo buat barak ba rai ida-ne'e, maibé nia tenke lakon nia vida. Hanesan kolega, hanesan belun di'ak, amigu di'ak, sente lakon boot, no ida-ne'e la'ós HAK de'it mak lakon, maibé Timor mós lakon ninia ema di'ak ida ne'ebé mak loloos sei iha vontade, sei iha espíritu dedikasaun ba rai ida-ne'e, hodi kontinua hatete buat loos, hatete buat di'ak ba sidadaun sira-nia di'ak. Nah, ida-ne'e ita lakon boot, tanba Sistu hanesan família lakon, i hanesan ema ne'ebé mak fó nia an tomak ba rai ne'e nia di'ak, i lakon figura di'ak ida ne'ebé mak ita espekta katak ema ne'e aban-bainrua sei halo buat di'ak ida ba rai ne'e ho povu ida-ne'e. Sin, durante ninia Manuel Monteiro haktuir, atuál diretór HAK, Sistu dos Santos, durante ne'e servisu maka'as defende povu nia direitu, nunka suspira ninia moras no ninia terus. Servisu maka'as, nunka rende iha ninia servisu tomak. Nia só servisu de'it, nia nunka suspira ninia terus, nunka suspira ninia moras ruma. Tanba ne'e ita la hatene agora daudaun nia lakon ninia vida ne'e lakon ho moras saida. Ita hotu sente hanesan mistériu boot ida, ema di'ak ida ne'ebé mak lakon iha ita-nia leet. Tanba ita hotu-hotu tau fiar, tau esperansa katak nia sei halo buat di'ak ida ba rai ida. Tuir planu, matebian sei hato'o ba kalan ida iha nia uma, suku Bebonuk, aldeia metin ida, no família sei mai tuur hamutuk, foin hola desizaun atu halot. Maibé dala ruma família sira sei lori ba matebian nia moris-fatin iha suku Fuiloro, sábadu loron 18, fulan Marsu, hodi halot iha fatin deskansa ikus nian. Enkuantu ativista direitu umanus no justisa, Sistu dos Santos hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sesta-feira madrugada, hafoin sofre moras kankru raan. Tuir informasaun ne'ebé diretór klínika HNGV, Marcelino Correia, simu husi supervisor no médiku sira ne'ebé fó atendimentu ba matebian, diagnoza katak matebian sofre moras trombositopenia, inklui kankru raan. Enkuantu durante ne'e matebian la halo tratamentu kona-ba moras ne'e, nune'e ikus mai matebian hakotu duni iis. Reportajen Florindo Coluna, Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.